Ana warna ya lapu. Tup, tup, tup. Pakai yang tak ada lo, ma? Ha? Hi guys, good morning. Non apor ke baji throksi. Pini abang ke happy Rongali Bihu kadokave Karbi Anglong arat kadokave aphan ta neli, nanglitum aphan kardom nangpajirlo. Rongali Bihu ke pini abang ke Uruka adin lo, la Uruka adin abang ke pini dhor chainong lang kepanglu abihu abang lo pini ke, aningkanvang ta lason lo, Uruka arni si chainong lang panglu bom, longsi ponsi lang panglu bom aro. Ana chainong pu pelo bi kadokave lo, chainong abi lo, arleng lo kadokave, la aroi along damsi lang chinglu dam bom aro. Lasi non abang ke laso ahormu ta ako kopi pisi keneng ma neli nanglitum aphan nangpaklang pon bompo, lasi video abang nanglitum nanglangdun-ik tha, lasi non video abang ke pangcheng-iklo na, nanglangdun-ik. Lahai ta nanglipo, non lahai achek ta nanglipo, mo neli nangpaklangpo, lahai achek kopi aphansi kenengji ma, lapen ladak la bonglang do, lapen la-an ke kopisi pubom nanglitum neli hana thana, thekera pune, pine pubom, ipum si lata si kaket. Anke la happy, happy ta nangpo, anpar lake labang ke tharmit, tharmit ta mane dhor mo hadak pidun nangpo, lasi nangpaklangpo nanglitum aphan. Non mali tu non abang ke neli, lapu mo jitu chek kangbeng hedi, asong beng abang tang-etlo, ke o, la pangchim-etlo non, la isi lo, la hini, ako la kethom, kethom do, la kethom do. Laso achek alongsi non lahai, jitu lahai kelep hedi. La jitu la bonglang dolo, la hipi lahai si non ladak krongpo ro. Non la tharmit ta dolo, labang tharmit la. La tharmit lo ro. Lapen so ahormu abang ke hedi. La neli non eri tharmit pen eri chophe la duita si kurilo, jangthu ta do lake. La theklong nanglitum. Labang ke non dhor anuttin hanta la atihang je la neli phut he. La chitok rai lo. La, lapu pakija ta dolo, lake. Kadokave chitok pripo lapen laso ako non achicho dolo. Labang ke ne non hadak bi lo han ako. Non puno bi than lo mane vidam phrui neng kadokave hanta vidam. Lake non han nangkevit pu bi. Hat lo, thala. Lake non, han nangkevit pu lo. Pu lake non lake. Ra, lai khua bengina khua lo bosore bosore nang ta the nangpo. Anpar ke nang so chepado lele nangpo. Abi ta vit-etlo theklonglo nanglitum. खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। Okay. Bi hanta vit-et abang-etlo non abang ke. Non abang ke anke hor lang chinglu dam nangpo hala. Lai khua bengina khua ro. Non aroi alongsi lang chinglu dam nang. La osomar atum pensi chinglu dampo. Labang hi osomar atum si ne lang panglu dampo latum aphan. Lahai lai khua bengina khua lo latum aphan ta. Awai ta pudi paki? Ha? Di? Lang chinglu dam, kali lo. Lang chinglu dam. Par ke non alomso philo tangke lang chinglu han dampo. Om lo jo, theklonglo. La pakija ta yo, tang lang the. To hona to kong. Ike nang ke, ke ta lo to. Yo. Ike tangkai kai lo. Ako non dolang yo lahai ke lo kai me. Ako do si do. Ike non alomso philo tangke lang chinglu dampo par ke. Kali to nang to. Ike lahai osomar hano pini ke. Soni ahormu ako ke-en me do thulang hano la soni ahormu ako ridam thuna la. Biri lo do ne ave ne chinine detlo. Plate-i arong pu. Lata nangkok ti. Pen ako bitu ahom ta nangkok-i. Lalo bon ho arong ke like le jo. Lalo plate-i arong pu. Jo, nanglitum chini bo la plate-i arong la. Anke longchilo, jo la erong aphrang ke dopik pu chalo hedi. De ong ong lote melo pu chalo, ma non ke erong ver ta choklo ro. Akam abang ke pachun ke pu chalo la erong ta. Non laso arong pai dola, non la pai ke-en me dola. Komane me pon-etlo bon jo. Lake bitu ahom pu lake bitu arong lake lata nangpo. Abang ke bitu ahom abang ke van-etlo jo. Labang ke bitu ahom pu abang lo. Abang pu mo plate-i arong abang ke. Ve-et van-etlo mati di. Ladak si bi-et pu di po. Anke non abang kedampo ke, anpar ke aroi along, aroi along lang kechinghu dampo non abang ke. Lasi nanglitum nanglangdun bomoi, last video an. Kolason non aroi along ke nangleng-etlo, jitu la osomar banghini aphan setame aniyom an ke klemdun nangkokpo putelo chainong ave bi ave pusitame lasi non jo. Neli aroi along hito lo. Lahai ke jo, la jitu abang la, hipi la khwa beng na khwa hipi ke. Lasi non neli dak aroi along lang panglo po alangtum aphan. Ai khwa. Beng na khwa. Mama no papa mano sengo. বছৰে বছৰে বাঢ়ি যা। মায়েৰে সৰু, বাপেৰে সৰু, তই হবি গাভৰু ছোৱালী, বছৰে সোনকালে সোনকালে ডাঙৰ হবি দেই। অ, হ'ব, ধুপুজি, অ, কেনেকে যা আছে? ये सब क्या देखना पड़ रहा है? Don mali to non abang ke aroi along pen lang tanglo, osomar aphan ta kadokave lang panglo thailo non abang ke. Hem kevang thulo aroi jo khali lo non ke. La ke kethom abang ke chivan nangkok ting puja lo hedi. Hem along bi nangkok ting puja si. Aphrang pen ta, si non abang ke. Neli non hem vanglo. Ko kam do chela, ko nanglitum, nanglangdun bomoi, chicho kam do ik chela. Ke tovar along ta ko heri kapane phe-e pen la plate-e pen la heri bitu ar arong jitu, ako mekai nangbom aru. Aniyom dokok apotsi. Ola theklong non nangtum hala he. Lahelo, ladak ke aniyom dolo aru. Ladak me pakar thor chomlo pulo tangke. Aphrang hako ko pen ta aniyom dokok apotsi lason thor bom aru. To non abang ke last finishing abang lo, non abang ke lang chinglu le pin pen jat pen jitu aroi pen vang jat pen non abang ke neli ke bari lo damlang puja lo cheka bari lo damsi heri ordam nangji aru inghan ordam detsi anpar hadak pen vangsi anpar ke lang me ri ta chinglu long mane. Pen elo, ai ke ku. Laso ku pen lo non neli non hala chek aphang along inghan ordampo. Bang bang aphrang phrang than than sarpi sarpo atum chek along. Thor Bohag Bihu homoi lo tangke chek aphan ta or nangji puja lo jeneke non osomar atum aphan puno, chainong aphan puno, bi aphan puno lang kepanglu puson system lo latum aphan lang kepanglu lo tho lasi la. Inghan or nangji aru, rai rai aru inghan mane orlap nangpo aru ladak pensi. Anpar pini ke ne abang ke borgo rokhia. Borgo rokhia ke chainong aphan lang kepanglu po ta aphan ke borgo rokhia puja lo. Pini ke an ke cholong he ta mene ok hormon ke cholong le mira mix si chonai son jalo. Pini be mo pinap pi tiklo ro ok kechelong ke he ta mira mix aphan lo pini ke chonangpo. Si don mali atum neli non dampo chek arum bagan along inghan ordampo lasi nanglitum nanglangdun bom. Jeura neli ingkai chip mane la along ke chainong oting puja lasi la gate bikok lo dak. Lapu iklo chek abari lo helo pilang jo pon ho. Puke kuya bagan. Non nangleng-etlo chek abagan along ke theklong non nanglitum chek arum si dolo non neli. Au lake abagan chek ta kethe-o kali aphang ke chichivet he ta aniyom dokok apotsi neli non klem nangkokpo. Lasi non abang ke dak ku bikokpo, non abang ke inghan ke-orpo lasi nanglitum nanglang-oi de ho. मजा आया। Non abang ke chek aphang along inghan ke-or abang ke tang-etlo, kedampo puja lo. Tang-etlo ke tangke. Chek aphang the-o-edet mati di. Ke hem kedam nalo. So don mali atum pini a video son ma neliphan comment along nangthan-ik tha. Langme ma langno ma de don mali atum. So nanglitum like ta kori-ik tha, lapen channel abang kimi abang pulo tangke channel ta subscribe kori-ik de non. Chinglu me dolang. Non abang ke an choche aphrang payok cho bol cho lang puja lo. Payok ke bonai ala tu Junmoni ba. Hola sana payok. Alo bonjo. Payok. Kopi pilo kejok da? Keso. Jo. Chumi, chumi, chuni, chini ni dal ke. Ke ni ke. Mem proof phlung anset. Chumi sini pon chumi ke. Oi, nangtum ke kecho-lo ma? Ha? Oi, nangtum banghini ta kecho-lo ma? Ha? Oi. Oi, oi. Hey. Ako bonai me dolang jo lake ne bahak lo jo lake ne payok abang lo lake alang abang lo ako dolang jo bonai me bara sang. Lapu ke kasu phule. Anta do la. Ko-ansi chodetpo ma pini ke ong pilang. Choma chuche. Ha? Chomi ma, chomi ma chono. Chomi ma. Dong ma dok de. Kopi bi do. Anke? Anke? Ke neli ta chodunpo pu jalo ro non abang ke an ke mo aning sami chorongpo pini ke an chochelo. Non payok chodetlo pulo tangke jo anpar ke lang. ए, उठा ले रे देवा। Mane lang kachinglumi ta dolang anta la bagan pen vangjoi mat. Mang chingmulo brush korilo payok chopo lo. Lasi. So don marli atum pini a video ke neli ke la-ansi kangton-iklo. Kolason ma langme langno pusitame mo neli comment box along neli hanang thani vek no. So don marli non akimi jirpo jirpi atum kevang pulo tangke please neli channel along nelitum subscribe-ik det ha. Damsai DJ Vlog pu channel amen ke. So pini ke la-ansi kangton-iklo. Happy Rongali Bihu. Bye bye.